Odczyt Ratzingera. Słuchajcie pozornie, bo to będzie wyrych pierwszego sekretarza Partii Prawdy Jedynej Józefa Ratzingera na plenum beatyfikacyjnym. Ludu wierzący, współkamraty wiary i ringowaniu się o katolicyzmus, roztomiłe weterany wojen religijnych na całym świecie. Witam was roztomieli gorko przy tej odświętnej przyleżytości. Wskaźniki produkcyjne Kościoła katolickiego w tej dekadzie są naisto imponujące. Polska stawa się potęgą konfesyjną w Europie. Tu byli burzliwe oklaski przelazujące w owację. Wzrost mocy przerobowej przy produkcji świętych w teraźnej dekadzie w porównaniu z łańskimi dekadami festynie przekroczył nasze plany docelowe. Gratulujemy naszemu oddannemu kolektywowi kapłańskiemu w Watykanie zwiększeniu wydajności roboty, co zaowocowało tak wspanialistymi, przedterminowymi osiągnięciami produkcyjnymi. Całki aktyw kapelonkowy, a osobliwie przodowników duszpasterskiej roboty forszlaguję odznaczyć Złotym Krzyżem Zasługi Chrystusa Króla Polski pierwszej klasy i Gwiazdą Betlejemską ze stęgami. Kraków, umiłowane miasto Karola Wojtyły, forszlaguje przemianować na Wojtyłograd, a na rynku postawić jego muzeum. Pomponie arbajtery inteligencjo pracująco pod kierownictwem Kościoła katolickiego, stawiając, budując ten katolicyzmus, dadzą bezwzględny odpór karłom antykościelnej reakcji i ich mocodawców ze krajów zgnitego ateizmu. Żykna sam kurcą bindych, ręcysko podźwignięte na Kościół katolicki, będzie odchlastnięte. Ino Polska katolicko mogę być państwem niepodległym. Karol Wojtyła jest ojcem i rektorem wszystkich narodów. Jego idee są wiecznie żywe. Episkopat przewodnia siła narodu. Program Kościoła katolickiego programem narodu. Niech żyje religijny internacjonalizmus. Konfesyjne entuzjasty wszystkich krajów, kuplujcie się do kupy. Niech żyje walka ludu wierzącego o konfesyjny postęp i katolicyzmus. Niech żyje nierozerwalny sojusz polsko-watykański. Za ostatku owacyjo po klęczącku zbindowano ze wymachowaniem krzyżami. Odśpiewano też wierzący klęknij ludu ziemi. Oj więc pnioku.